Nyob zoo tsoom phooj ywg, ces hnub no, no yog hnub xiab 6 hli 3 lossis yog xiab 6 hli 1 noj tsiab na. Hnub no ces yog tshwm muaj ib qhov teeb meem yog tsheb sib nraus na. Sib nraus ntawm nws lub kev khaub lig na, sib nraus ntawm kev khaub lig no, tsis paub tias tuaj li cas tuaj. Tsheb ces daj tas li no lawm na. Tsheb daj tas li no na. Tsis paub neeg zoo li cas na. Nco ceev tshaj plaws na, phom sij kawg nkaus. Tsheb mas piam tas. Neeg puas ua cas? Tsis, tseem kuv tias tseem raug tsis sab heev los? Koj tau paub los? Cov ob tug cov neeg raug ho ua leej, ua tau tsis piam toj siab los? No ces zoo siab yog tseem sawv daws tseem. Hu nom mas tsis khaws, hu nom tuaj los? Hu nom mas tsis khaws. Lub ho tuaj pem tuaj los? Laus neeg xwb las tub hluas thiab na. Koj tsheb daj tag li, yog koj los mus npluav los lawv tuaj npluav koj los. Plaub poj niam plaub tib neeg. Los li na, tej yuav los na. Kuv tsis nkawd peb los, lawv tsis ua. Yuav los qhov twg los na, yuav qhov pem los. Kuv thiab tuaj ntev tuaj. Lawv thiab los ntev los, kuv thiab tuaj ntev tuaj. Koj tus tub los? Yog lub tsheb twg li os? Lub hov. Pom plaub neeg, plaub, tsis yog plaub neeg na. Tsis yog plaub neeg xwb. Yog plaub neeg no ho lwm nkaus tawv los. Nyob los tho na. Tus ob neeg los nrad los los? Yog tus ces ob niam tub qhov nrad los, lub mus qhov lus pem tsev no nrau ngais, nrau ntua. Lub nrau, lub nrau tes. Nrau. Tau cas lub los dhau tod lawm yog. Nrau ya los peb thiab. Neeg puav leej tseem kees los? Neeg tsis piam toj siab los. Cov hluas no, lub caij no, lub caij no puav tas li tsis coj cai ho, nyias mus tsheb nyias tau, nyias mus raws li nyias siab ntshaw xwb ces zoo no tiag lauj. Puas hu no tuaj? Nrau ngais ntawm neb qhov tawg dawb paug ntawm neb no lauj. Dub pem los mus pem a. Tsis paub nom hais tus twg saib mas tus twg saib li yog. Xe kia nó đang ở dưới kia này. Thêm một tí xước đây thân hóa nhỉ. Đâm vào đít rồi. Puas tas hais tias yuav hu nom na, tab sis thaum no ces ob tsev neeg tham haus lawm na, ces sawv daws tsis hu nom. Ces ua ntawv nias tes thiab ces nyias kho nyias tsheb nyias kho nyias neeg li na. Rau sab sab plaws li na. Npuj tom qab los npuj trực diện mas ob tug ya pem los. Npuj tom qab lub ntawd, npuj tom qab lub ntawd yog ntag. Npuj npuj ua pawg los, ces ua pawg los kuj chaw plaub hau no.